Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана оханан беттан 22-гӀа де ду. Къилбаседа Кавказерчу мехкашкахь тӀаьххьарчу дийнахь-буса коронавирус кхетта билгалваьлла 252 вахархо. Оханан беттан 22-чу денна цомгушчех лаьцна оперативан штабо яьржинчу информацера ду хӀара терахьаш. Дагестан 56, ГӀалгӀайчоь 43, Кхарачой-Чергазийчоь 39, Къилбаседа ХӀирийчоь 34, ГӀебарта-Балкхаройчоь 23, Ставрополь-мохк 11, Краснодар-мохк 20, Нохчийчоь 20, Адыгей 5. Уьно лаьцнарг верриг а ву Къилбаседа Кавказехь, 2557 стаг. Коронавирус бакъ ца йинчу Буьрий тӀерачу гуламхойх 13 лаьцна Ӏедало. Кхаанна тӀера 15 денна тӀекхаччалц хенаш тоьхна царна лецна яха. Кхаарий дийнахь луьстур ду санкци йоцуш дӀабаьхьначу гуламехь дакъа лаьцначарна дуьхьал айдина девнаш. Верриг тидаме эцнарг ву 70 стаг. Оханан беттан 20-чу дийнахь гулам хӀоьттира Буьрий тӀехь, цига гулвеллачу 2000 герга декъашхочо харц йира пачхьалкхехь коронавирус яржарх йолу информаци. Бохура, я шайга белхаш байта, я мукъа Ӏарна ахча ло. Декхаре вора Къилбаседа ХӀирийчоьнан куьйгалхо парламент дӀасахеца а, шегара дарж дита а. Ӏедалан ницкъаша дӀасалаьхкира гуламхой. Дагестанера а, Нохчийчуьра а, ГӀалгӀайчуьра а 230 вахархо ву СаӀуд-Ӏаьрбийчохь Ӏумрат а дина, ХӀинжа-ГӀала кеманца юхабаьхкинчарлахь. Коронавирус яьржина хиларна цӀа ца бахкалуш, хьебелла Ӏийна уьш Малхбалехь. Кеманна дуьхьал бахара халкъан хьаштийн Роспотребнадзоран урхаллийн векалш. Тепловизорх чекхбаьхначул тӀаьхьа и нах хьовсур бу зен а, 14 денна изоляцехь Ӏа а. Оханан беттан 21-чу дийнахь Оьрсийчуьрчу гоьбевллачу бакъоларъярхоша, юкъархоша шайн Facebook агӀонашкахь хаийтина, Нохчийчуьра схьаваьлла волу, 2002-чу шарахь Дубровкера театр-центр нохчийн тӀемалоша дӀалацарца доьзна, ша цхьаъ бен бехке вина а воцу Талхигов Зоврбек кхалхарх лаьцна. ХӀетахьлерчу Пачхьалкхан Думин депутата Аслаханов Асланбека дехарца, цо еллачу телефонан номерца Талхиговс къамелаш дира тӀемалойн баьччица Бараев Мовсарца. Доьхура театр чуьра закъалтхой дӀахецар. Амма ца витина Талхигов бертан къамелаш дерзо. Лаьцна ФСБ-но. Бехке вира террорхошца бертахь хиларна. 8 шо кхайкхийра 25 шоьтахь кхаьчна волчу Талхиговна. Террорхошна гӀо динчийн декъа вигира иза. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь, социал машанашкахь.